עם כל הקהל הקדוש. פותחין בכבוד האכסניא, ידידינו ר' פנחס וואס האט זוכה געווען מכניס זיין א ספר תורה. גמרא זאגט תורת חסד על לשונה. די גאנצע מדובר אין די גמרא, וואס הייסט תורה פון חסד, תורה נישט פון חסד. אויב ס'קען זיין א משמעות. אונז האבן געלערנט ביי ר' פנחס ווי קוקט אויס חסד, ס'דא נאך געבערס פאר די קהילה, אבער די וואס שמעקן ווי ס'איז דא א חיסרון, די וואס זוכן ווי איז דא עפעס א שפארע וואס מ'קען אנפילן מיט חסד, מיט דעם איז אויסגעצייכנט ספעציעל ידידינו ר' פנחס. די גמרא זאגט אין עירובין א ליסטע פון זאכן וואס א מענטש האט בא לידו ממון. אזא פאל, אזא פאל, אזא פאל. די עצה אויף די קיום פון דעם זאגט די גמרא, יקח ספר תורה, נישט קיין יכתוב, נאר יקח, יקח ספר תורה. מהרש"א איז מסביר פאר אז מען האט פארמעגנס קען מען חלילה פארגעסן את השם אלוקיך הנותן לך כח לעשות חיל, אז מען נעמט א ספר תורה געדענקט מען אז ס'איז דא איינער וואס געבט. איך וויל אנווינטשן. ידידינו ר' פנחס, די ערשטע נתינה פון די קהילה, געווען די ערשטע ווינטער פון די קהילה, האט געגעבן איינמאליגע כלים פאר פסח, א גאנצע קאנטעינער געשיקט, זאל העלפן אידישע שטיבער פאר פאר פסח איז זייער פראקטיש די איינמאליגע כלים, אבער די ברכה זאל נישט זיין איינמאליג, די ברכה זאל זיין א שטענדיגע ברכה, א כלי מחזיק ברכה און פרנסה און שפע, און כלי הייסט קינדער אויך, אין גמרא ברכות דף י' שטייט, קינדער ווערן אנגערופן כלים, אז עס זאל זעהן כלים מיט כלי כלים זעהן האבן בנים דורות ישרים ביי אלע קינדער זיינע. מנהג ישראל אז מען לאזט אין א סיום פון א כתיבת ספר תורה לאזט מען ליידיג און די סופר שרייבט ארום די ארימע פון די אות און מען פילט דאס אן. עס איז א גאנצע מדובר אין די פוסקים צו לו יצוייר חלילה עס האט געשריבן איינער וואס איז פסול אויף כתיבת ספר תורה צו עס פאסט טאקע די ספר תורה ווייל קען זיין אז די צורת אות וואס די סופר האט געמאכט הייסט אויך אן אות, און מען רעדט וועגן דעם. וואו שטאמט דער מנהג? פון וואו קומט דאס? זינען געהאט איז דא א פלא'דיגע לשון אין חזל, מען וויל זאגן אז א מענטש איז אויסגעצייכנט מיט נאמנות, א ווארט זיינס איז אמת, זאגט די גמרא, אי הוה יהבו ליה כל חללא דעלמא לא הוה משני לדיבורא. אפילו מ'וואלט אים אוועקגעגעבן דאס גאנצע פארמעגנס פון די וועלט, וואלט ער נישט פארקויפט זיין אמת. חללא דעלמא? חללא איז דאך חלל. מ'רעדט דאך א מענטש וואס מ'איז אים גרייט צו געבן ברילאנטן, גאלד, ריעל סטעיט, פארמעגנס. נישט קיין חללא. חללא איז דאך א לופט, א ליידיגע זאך. ווי קומט די לשון אין חזל חללא דעלמא? אבער דא זאגן אונז חזל די אמת מיט די לשון חכמים. וואס זאגן אונז ארויס די אמת, די אלץ וואס טוט זיך, די אלע כביכול ממשות'דיגע זאכן, צו ס'איז ריעל סטעיט, צו ס'איז ברילאנטן, צו ס'איז גאלד, צו ס'איז יעדע פארמעגנס, יעדע זאך וואס דא אויף די וועלט, דאס איז חללא, דאס איז פוסט, דאס האט נישט קיין תוכן. דערויף לאזט מען ליידיגע אותיות אין א סיום ספר תורה, חללים, און מ'פילט דאס אן זאגן, דאס פילט אן די חלל, דאס די תורה. אברהם אבינו שטייט הגביהו למעלה מחללו של עולם ואמר לו כה יהיה זרעך, מען מיינט נישט נאר פיזיש העכער פון די וועלט, העכער פון די אנדערע קוק וואס מענטשן זוכן געלט און געלט און געלט, אברהם אבינו איז געווען העכער פון די חללו של עולם, זאגן ספרים כה יהיה זרעך, יעדע איד און איד קען האבן די עכטע געפיל. וויסן אז חללו של עולם איז סך הכל ליידיג, אויב מען פילט דאס אן מיט תורה, מיט חסד, ווי שטייט אין פרשה כסף מלא, מען פילט דאס אן מיט עפעס, האט מען געמאכט עפעס, איז דאס נישט קיין חלל, האט מען גענומען די חלל און מען האט אים אנגעפילט מיט עפעס. חזון איש אויף אן ארט שרייבט אז ס'איז געווען א ספעציעלע השגחה פון אייבערשטן די תורה וואס אונז האבן היינט זאל בלייבן בשלימות, ווייל בדרך הטבע מיט די אלע רדיפות, גליות, שמדות, האט געדארפט פארלוירן ווערן חלקים פון שס צו אנדערע זאכן, א ספעציעלע השגחה איז געווען התורה מצויה בידינו מיט מיט דרכים נפלאים, דא פיר גאונים זענען געפאנגען געווארן, דא דאס, דא יענץ, אז די תורה זאל געהיטן ווערן. חזל זאגן לא בקיאין בחסרות ויתירות. ספר תורה אליינס וואס אונז האבן, וואס אונז היטן אלע יארן, וואס איז ביי אונז די הייליגסטע זאך וואס מען האט, לא תהיינה בחסרות ויתרות, אונז האבן נישט די רעכט ווי קען זיין אז ס'איז חסר אן אות, קען זיין אז ס'איז מלא, און געוויסע הלכות אין הלכות ספר תורה איז געבויעט אויף דעם, כי למה עשה השם כזאת? ס'איז דאך טאקע א ספעציעלע השגחה, פארוואס זאל נישט געקענט זיין אז מ'זאל האבן א ספר תורה גענוי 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 היכלם השם גענוי? נאר שטייט אז א ספר תורה איז כנגד סמך ריבו כנגד כלל ישראל, א הצטרפות פון די רבים צוזאמען, און א מצטרף צו רבים צוזאמען זעט איינער אין די אנדערע א חיסרון, א יתרון, אזוי און אזוי, האט מען אונז געגעבן די תורה מיט א לא תהיינה בחסרות ויתרות. ספר תורה איז כלל ישראל, ספר תורה איז א צוזאמענשאפט, אבער זאגן אז ביי יענער איז א חיסרון, דאס איז א מעלה, דו ווייסט נישט, לא תהיינה בחסרות ויתרות, אפשר די מעלה איז קיין מעלה נישט, אפשר די חיסרון נישט קיין חיסרון, אזוי איז די תורה געגעבן געווארן, אזוי האט מען אונז צוגעהאלטן מיט די תורה. און אפשר זאגן אפאר ווערטער, די ספר תורה איז דאך געגעבן געווארן צו די קהילה, מ'איז געקומען דא פאר די קהילה, דאס גאנצע כבוד וואס מען געבט מיר נישט פאר מיר אני איני כדאי, נאר אלס א פארטרעטער פון די קהילה דא אין אתרא קדישא עדיין אין ארץ ישראל. אין פרשה שטייט אוהל שרה, שפעטער רבקה איז דארט געווען, די אמהות, די הייליגע אמהות, ווי האט אויסגעקוקט, מיט וואס איז געווען אויסגעצייכנט די סימנים, ענן קשור על האוהל, נר דלוק כסדר נישט אויסגעלאשן געווארן, און ברכה ביז יתר הזאכן געווען בית המקדש געוויס, עשנא מערכה כל הרוחות אין מזיזות אותו ממקומו, די ענן געשטאנען אויף זיין ארט מ'האט עס נישט געקענט ריקן, און די נר נר מערבי האט כסדר געברענט, און נשתלחה ברכה בעומר בלחם הפנים בשתי הלחם און די איסות איז נשתלחה געווארן א ברכה, דאס איז די סימנים, דאס איז די סימני הקודש. עמוד הענן כל רוחות שבעולם אין מזיזות ממקומם, די פייער פון די מערכה אש המזבח תוקד בו אין יעדע אידיש הארץ, בו ברענט א, און כל רוחות שבעולם, זאל עס זיין א מאדע, זאל עס זיין א טעכנאלאגיע, זאל עס זיין פרעמדע זאכן, כל רוחות שבעולם אינן מזיזות אותו ממקומם, דאס איז די אויסצייכן פון א אידיש שטוב, פון די אמהות, און דאס איז די שטוב וואס יעדער פון אונז שטרייבט אז אזוי זאל אויסקוקן זיין שטוב, די קינדער'ס שטוב'ס קינדער. און נר דלוק במקומו, נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, די תורה זאל אונז פירן, נישט די וועלט, נישט קיין קרומע קוק, נישט קיין פאלשע קוק, נישט די פאלשע גלאנץ פון די וועלט, נר דלוק במקומו, שטענדיג זאל מען גיין, זאל מען וויסן, טרעפן די ריכטיגע וועג, און ברכה בעיסה, עיסה איז דאך א אידיש שטוב, די מאן הייסט עיסתו של עולם, און די אישה איז לחם אשר הוא אוכל, זאל זיין אין דעם די אמת'ע ברכה, די אידישע ברכה. נשים במאי זכיין? פרעגט די גמרא, וואס איז זייער זכות? זאגט די גמרא, אקריוה גברייהו לבי כנישתא, אמתינא לבנייהו, זיי פירן די קינדער אין שול אריין, אין תלמוד תורה אריין, זיי ווארטן ביז די מענער קומען צוריק, אסאך ווארטן, ווייניג ווארטן, ווענדט זיך, איז דא א גרויסע טראפיק דארף די מאמע מער ווארטן אויף די זון, אמאל דארף מען מער ווארטן, אמאל ווייניגער, אמאל איז שווערער, אמאל איז לייכטער, אבער ס'איז דא אזעלכע וואס צוליב די תורה, צוליב דעם וואס זיי ווילן בי מדרשא אז די קינדער זאלן זיך מתחנך זיין אויף אונזערע עלטערנס וועג, אויף מידות, אויף תורה ווי ס'דארף צו זיין, מיט א עמקות, מיט א התלהבות. אויף די ריכטיגע אידישע וועג, איז דא ביי זיי שווערקייטן, זיי דארפן פירן בניהם לבי כנישתא, זיי דארפן פירן די קינדער אין אן אנדערע שולע, אין אן אנדערע תלמוד תורה, אמתינא לגברייהו, און זיי צאלן פרייזן, עס קען זיין פרייזן אמאל פון משפחה פרייזן, ס'איז נישט מענטשליך, נישט געזאגט געווארן אז ס'איז נישט אידיש, אבער זיי צאלן פרייזן וואס מען דרייט זיי איבער א פלייצע, זיי צאלן פינאנצישע פרייזן, נשים במאי זכיין. מיט די מסירות נפש, מיט דעם וואס זיי זענען גרייט צו צאלן די פרייז, קויפן זיי א זאך, ווערט די זאך נקנה ביי זיי, ווערט א קנין ביי די משפחה, ביי די שטוב, ביי די קינדער, א ריכטיגע אידישע קנין פון תורה וואס דאס שטייט לדורי דורות. זאל די אייבערשטער העלפן טאקע זאל האבן א קיום די ספר תורה און אלץ וואס א ספר תורה פארטראגט, מען האט געזאגט די לעצטע שמחת תורה האט מען געזאגט די דף היומי פון יענע וואך. דארף שווערן א שבועה דארף מען שווערן בשם השם, אויב א מענטש שווערט אין א ספר תורה, די גמרא ווענדט זיך, האלט ער אין האנט די ספר תורה, דאס הייסט עס ער שווערט בשם השם. ליגט דאס אין ארון קודש? יא, ליגט א ספר אין ארון קודש. ספר תורה איז נישט געמאכט געווארן צו ליגן אין ארון קודש, ס'איז געמאכט געווארן תלמודו בידו, האלטן אים, מקיים זיין אים, זיין שטענדיג געבינדן מיט אים, זאל טאקע די תורה זיין מאיר דרכינו און מ'זאל זוכה זיין אורך ימים בימינו בשמאלו עושר וכבוד און אלע גוטע ענינים.